Binne jim altyd sa stil as jim oan it wurk binne? Nee hear, ik sjong ek wolris even en, en wy prate wol gau even mei mekoar. Ik kom wat út in muzikale famylje wei. Lytse Hille is noch in neef fan my en dy ken him ek wol tocht ik. En jim sjonge dan wol lietsjes fan Hille? Ja, ek wol, mar mar ek wel wat oare, ja, meastal by de helte fan de tiid dan bin ik de tekst kwyt, dan, dan hou ik op. Salang der in dream bestiet, leau dan yn wûnder. Wy binne hiel protte mei mekoar op paad, ja. Hoe kin dat? No, wy binne, wy binne tagelyk begûn by Pienakker. Dat is hast 37 jier lyn. En, en dan binne we ek altyd, en dêrfoar wiene we ek al by mekoar te straten. En sa binne we ek altyd wat meastal by mekoar bleaun. Ja, dat binne haast steltsjes ja. ûngefear, of net? Ja. Mar wie it, wie it foar jim direkt leafde op it earste gesicht? No, kwa straatwurk wol, mar oars net. Ik kin wol sizze, wy ha hast noch noait spul hân. Nee, nee. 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 Ja, mar, mar it is net dat jim elk wykein dan ek noch mei elkoar op paad Nee, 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 dat net. No hjitte jim allebei De Vries, binne jim dan ek noch famylje fan elkoar? Nee, niks. Nee? Nee. Nee, hielendal net. Hy is in echte Kollumer en ik kom oarspronklik út Ie. Oh, shit. En as jim praat hawwe, wêr giet it oer? Want jim witte natuerlik byna, ja, hast wol alles fan elkoar, of net? Op 't heden in protte oer Ajax. Oh. Ja, is dat syn klupke? Ja, no, dat is myn klup, mar ja, ik ha no op 't heden net safolle te fertellen, dus ik pleagje my der wol wat mei, mar ja, dat hinderet ek neat. De dei hat de moaiste kleur, fielt sa bysûnder. Nee, wy ha hiel wat feannen yn de loop der jierren yn de hannen hân. Dus, en ja, de measte útbreidingsplannen om Kollum hinne, dat ha we allegear dien. En dat tagelyk út. Dus, Wy binne lyk âld. Dat, dat is ek, dat is ek unyk út Duins. Wy binne yn deselde maand jierdei en, en we kinne direkt beide tagelyk út. Ja, want hoe lang moat jim noch? Tot 30 novimber. Oké. Ja, en fanwege de zwaar werkregeling koene we de trije earder út. En dan? Ja, hobby's genôch. Dus, ik mei graach fiskje en ik sit by de fûgelwacht en, en fuotbal is myn passy. Sjogge jim elkoar dan noch wol? Jawol. Jawol. Ja. Wy wenje ek yn itselde doarp. Kom der altyd wol tsjin. Ja, wol. En dan wurdt dan help ik him wolris in kear op. Dan dogge we wol even wat, ne? Dat hek, ik hoech myn eigen tromke noait te smarren, dat de frou al sa lang we troud bin. Dy bin ik wat ik wat âlderwets, ik bin de kastwenner altyd west. Ja. No, myn bliuwt lekker lizzen, mar better ek. Nee, dat hat se al 43 jier yn. Dy mei dan hast ek wol in blomke ha as jo stoppe. Ja, zie je, dat gaat bij personeel. No, wat seist oan maar nim maar in bakje, ha, jongen. Een bakje nemen. In glimke op dyn gesicht, blier en oprjocht. Je leven der wol net ta, ja. Toen we de boufak oan dan, dan... Toen zijn we nog zo lang. Ja, dan zijn we nog zo lang. Dan begonnen we wat te tellen, hè? Dat sizze we ek, we binne beide noch aardich gesûn, al in bytsje genieten en dan hopen we. Ja. En de froulju, dy binne ek bliid? Dy fan my wol, jawol. Ja, dy fan my ek wol, ja. As jim dan sa werom sjogge, hiene jim dan ek oar wurk dwaan wollen? Nee, nee. Nee? Nee, wy ha fierder in hiele moaie tiid hân. Ja, ik ha earst in skoftsje yn de fabryk west, mar dêr wie ik helemaal net foar. Nee, dan kaam de muorren op my ôf. Altyd moai yn de bûtenloft Ja. en ja, en wy meitsje altyd moai wurk, sizze we dan, hè. Dus nee, ik hie net oars wollen. No, we moatte mar wer Moat mar wer even.